Pocahontas ṃōñā rice, ṃōñā bao. Rūkaki Justin, rūkaki Roel, ren kōḷmānḷọk raar ṃōñā rice. Im raar etal Pocahontas, raar ilo rice in Pocahontas. Eṃṃan, eṃṃan itok kiiō ñan anij in aṃ. Āinwōt ad meḷeḷe ke jekar jab itok wōt kōn bwinnin likio in armej, jekar bar pepe bwe ewōr tōre eo jej bōk ippād. O, bar juon alen kōn ñan Justin. Bar juon alen. Rainin ej ad eṃṃan jej bōk ad iien, amen. Jej jab kōkain bwe kōrā ro rej kōttar wōt. Ilo ad lukkuun iien eo, eṃṃan. Eṃṃan, okay. Oi, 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 oi. Ij kaṃṃoolol eok, ilo ad lukkuun iien eo, ṃōttan ilo Pocahontas. Ekar ri-ṃweo im ekar ba Pocahontas, jikin jidik im ṃōk kweilọk ko rej dik. Ak kweilọk an ri-ṃad ke juon eo kile kōmij kab loe. Kōmij ar jeje im kōmij ar kab pukot, kōmij ar kab loe kweilọk in. Kaṃṃoolol Irooj.